Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Xws li tias hmo no ces kuv yuav los nyeem ib txoj paj huam rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog tias cov phooj ywg nej sawv daws leej twg nyiam paj huam no los nej los koom kuv nyob rau txoj paj huam hmo no na yom. Txoj paj huam hmo no muaj lub npe hais tias nco ntsoov koj cia rau hauv kuv nruab siab mus txhua txhua tiam no na yom. Yog li ntawd ces kuv yuav los piav txoj paj huam no rau peb sawv daws mloog li nram qab no seb, sawv daws los mloog seb nws puas yuav zoo mloog li cas na yom. Nyob zoo txog kuv me nplooj siab, muam Nkauj Kiab tus neeg kuv nco, ib ntus no koj nyob li cas, ntawm kuv mas nyob nco koj heev. Lub siab seev rau ub rau no, yeej tsis nco txog kev ua noj, vim nco koj ib leeg nkaus xwb. Nco txog wb txoj kev ua si, koj luag ntxhi nyob kuv xub ntiag. Wb hais tias tias yuav hlub tiag, tsis muaj hnub uas yuav ntxeev siab. Tham dua tshiab nrhiav dua lwm tus, thaum wb mus ua si thoob hais, koj sawv nraim ntawm kuv ib sab. Yam tus kab dai rawv daim nroj, kuv nrog koj wb mus ua ke. Koj lub npe kuv hu tsis dhuav, thiaj xav tuav koj txhais caj npab, kom koj cab kuv nrog koj mus, ua koj tus nyob koj xub ntiag. Wb nce kiag mus txog saum laj, lub roob paj phu cas los xos. Thaum kuv tsom lub koob rau koj, koj luag zoj tsis kam hais lus. Koj feej mus rau sab tim ub, kuv thiaj rub koj rau xub ntiag. Puag koj kiag yeem ib teg duab, koj lub suab txawm kaw tsis tau, twb ua rau kuv zoo siab lawm. Tiam tau khawm koj rau tiam no, kuv tseem nco koj txhua lo lus. Thaum wb mus saib pas dej kub, koj muab lub txiv ntoo rau kuv noj, kuv cev zoj koj rau qhov ncauj, koj zoo nkauj li lub paj tshiab. Tawg ci iab rau saum roob ntoo, vim muaj hmoo thiaj tau los hlub. Tsis txog rau hnub wb sib ncaim kiag. Quaj tsis ntsiag ntawm koj ib sab, seb puas pab so lub kua muag, vim kev pluag thiaj ua tsis tau ib yam rau kom koj zoo siab. Kua muag iab los tsis tu, ntawm sab plhu tsis muaj tus so, thiaj li nco txog koj ua luaj, vim nws muaj ntau yam ntau tsav uas wb xav tseem tsis tau txog. Wb tsuas yog xav tias yuav hlub, es lwm hnub yuav zoo li cas, paub tsis tas rau yav tom ntej, vim tus dej ntws mus tsis rov. Kuv thiaj thov koj ua hnub hmo tias tiam no txhob tso kuv tseg, kuv xib teg nws tsuas muaj koj. Thov kom koj lub siab ncaj ncees, thov koj lees kuv ua koj tug, hlub koj mus kom tag tiam no, yuav tsis tso koj rau lwm tus, yuav tsis mus ntawm koj rau luag. Ciaj thiab tuag thov hlub nrog koj, kom wb txoj kev hlub tsuas zoo txhua txhua xyoo, kom nyob kaj siab. Mog Nkauj Iab tus kuv nco. Txoj paj huam no ces nws kuj los xaus li no lawm. Yog tias nej cov phooj ywg muaj paj huam xav kom kuv tham rau peb sawv daws tau mloog no los nej sau, nej xa tuaj rau ntawm kuv tus email nyob rau ntawm txoj paj huam ntawm no los yog tias nej sau ntawv tuaj rau kuv ntawm tus Facebook na yom. Ua tsaug ntau os.